Nungba Lungzian Luphuam tuang pui nunc guay ruina zianmei kai tuang Six Brothers sai nganvna tiipat makmei tei tiipat tho twmei tuang khou, katumhmei tuang lungc khou tiipatlou diu khang twna sai hei ni heipui tuang rally hei takei bam tuang the. Hemsa Kipgen must resign! Yes, yes, yes! Hemsa Kipgen must resign! Yes, yes, yes! Remove Swu! Yes, yes, yes! Remove Swu! Yes, yes, yes! Remove Swu! Yes, yes, yes! Hemsa Kipgen must resign! Yes, yes, yes! Remove Swu! Yes, yes, yes! Release Naga hostages! Yes, yes, yes! We want justice, justice, justice! We want peace, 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 peace! We condemn, we condemn!